Lwazi kukho ividiyo yam ebhalwe lead by example, apho ndinibonise khona uba ke mna ndizayekisa ii-piercings, ndikhorektwe nendlela yokuthwala, ndikhethe icala, zivezwe zonke izinto ekufanele ndiziyeke, abonayo uba andizi-understandi. Njengamntu oye waconsenta to this process, ndisithi mna ndicela uadopthwa kowenu, mna Yesu ndicela uadopthwa kowenu, ndifuna ukuzohlala apho. He then shows you uba ke kuphilwa olu hlobo ekhaya. Nangoku ndandize apha emhlabeni ndandizonibonisa uba kuphilwa olu hlobo ekhaya. Kukho izinto ezenziwayo nezingenziwayo, njengento yoba nakwakho kwisipeyisi sakho akungeni nabani enza umathanda or kowenu. Akukho mntu ofika sekeshaya imithetho, kuye kuhlonitshwe isipeyisi somntu. So ke nakowabo uyasibonisa into yoba kukho izinto ezenziwayo. Ndide ndathi mna akazusiyekisa into efanayo. Mhlawumbi kuwe ii-piercings azikho wrong nendlela onxiba ngayo, it's not detrimental, but kum ndiyibhaqa late into yoba undibizela back to ministry. Ithe kanti njengokuba ndisenza i-content apha ndime epulpitini, I understood it later into yoba oh, this is holy ground for me. Kanti kuwe ukhona oye wathi mna mama undiyekisa utywala, it's a struggle and siya nakuDisemba, but yinto endiyaziyo andivezele yona uba mandiphume kuyo. Omnye wathi hayi mna ndiyazi kutata uye wamyekisa inyama ehagu. Uzawusiyekisa iinto ezininzi asincedayo kuzo, uncedisana nathi kule journey, so that mhla ebuya sibe siredi. Ndiyathemba uyaphenduleka.